Tikulandireni ndi chimwemwe abale nonse amene ndinu abwenzi a Tiyankhuleni Ambuye ku program ya lero ya mawu a Mulungu a tsiku la lero pa 17 January 2024 Lachitatu, pamene mpingo lero pa 17 umakhala ukuchita chaka cha Antonio woyera wa ku Egypt, amene amatengedwa kuti ndiye woyambisa wa moyo wobindikira. Timamva kuti iyeyo makolo ake atamwalira anasankha kusiya zonse chuma cha makolo kupita kukakhala ku chipululu, ndipo kumeneko moyo wake wokonda kugwira ntchito, moyo wake wokonda kupemphera, moyo wake wokonda kugwira ntchito zachifundo komanso kuzilanga unakopa anthu ambiri amene amabweranso ku chipululuko nkumamujoyina na amachita zimene Antonio anayamba kuchita. Choncho lero lino tipemphere kuti Mulungu atithandize kutengera zitsanzo zake zokoma. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wathu, tikukuthokozani mawa uno chifukwa cha mphatso ya moyo. Tikukuthokozani chifukwa mwatipasanso nthawi ino ya mtengo wapatali yoganizira ndi kusinkhasinkha za mawu anu amene ali nyale ya moyo wathu. Tikupemphana Ambuye kuti kudzera mu uneneri wa Antonio woyera wa ku Egypt mutithandize kukhala anthu odalira inu nthawi zonse. Tisadalire anthu anzathu chifukwa tsiku lina azatikhumudwitsa. Tisadalire zinthu zathu koma tidalire inu nokha Mulungu amene munalenga zonse. Tikupempha zimenezi kudzera mwa Mwana wanu Yesu Khristu ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Samuel mutu 17 ndi meya 32 mpaka 33, kudzawerenganso ndi meya 37 ndi kudzapitiriza ndi meya 40 kulekeza 51. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a John Makuwira kuchokera ku St. Joseph Barikudembe Parish, Muloza, Palombe, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Mariko woyera mutu 3 ndi meya 1 kulekeza 6. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father James Balala a chipani cha Spiritans kuchokera ku Streams in the Desert Spirituality and Retreat Center mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Samueli. Tsono Davide adauza Saulo kuti munthu aliyense asataye mtima chifukwa cha Mfilisitiyu. Ineyo mnyamata wanune ndipita kukamenyana naye. Saulo adamuwuza kuti sungathe kukamenyana naye Mfilisitiyu, pakuti iwe ndiwe mnyamata, koma iyeyo ndi munthu wozolowera kumenya nkhondo kuyambira ubwana wake. Chauta amene adandipulumutsa ku mkango ndi kuchimbalangondo adzandipulumutsa kwa Mfilisitiyu. Apo Saulo adawuza Davide kuti pita, Chauta akhale nawe. Tsono adatenga ndodo yake m'manja, adatola miyala isanu yosalala ya kumtsinje nayika m'thumba lake lakubusa. Ali ndi khwenengwe m'manja adapita kukakumana ndi Mfilisitiyu uja. Tsono Mfilisitiyu adayambapo kupita kumene kunali Davide, munthu onyamula chishango ali patsogolo pake. Ndipo atayang'ana Davideyo adayamba kunyoza poona kuti anali nyamata chabe
ofiirira ndiponso amaonekedwe okongola. Tsono adafunsa Davide kuti, kodi ndine galu kuti uzibwera kwa ine ndi ndodo? Pompo adayamba kutembera Davide potchula milungu yake. Kenaka adawuza Davide kuti, iza kuno, mnofu wako ndidyetsera mbalame zamlengalenga ndi zilombo zakuthengo. Koma Davide adawuza Mfilisitiyo kuti, wadza kwa ine ndi lupanga, mkondo ndi nthungo. Koma ine ndikuwuza kwa iwe m'dzina la chauta wamphamvu zonse, Mulungu wa magulu ankhondo a Israeli, amene iwe wamunyoza. Lero lomwe lino chauta akupereka m'manja mwanga. Ndikulasa ndikugwetsa pansi, ndipo ndikudula mutu. Mitembo ya magulu ankhondo a Afilisti ndiyipereka lero lino kwa mbalame zamlengalenga ndi zilombo zakuthengo, kuti dziko lonse lapansi lidziwe kuti kuli Mulungu ku dziko la Israeli. Anthu onse amene asonkhanawa akadziwa kuti chauta sapulumutsa anthu ndi lupanga kapena mkondo okha. Kupambanitsa pa nkhondo ndi chauta, ndipo akuperekani m'manja mwathu. Tsono Mfilisitiyo adasendera pafupi kuti akumane ndi Davide. Pomwepo Davideyo adathamanga mofulumira ku mzere wa nkhondo uja kuti nayenso akumane naye. Adapisa dzanja mthumba natulutsamo mwala, ndipo adawuponya namulasa pamphumi Mfilisitiyo. Mwalawo udalowa m'mutu, ndipo Mfilisitiyo adagwa pansi chafufumimba. Choncho Davide adawambana Goliati uja pomulasa ndi mwala wa mkhwenengwe namupha Mfilisitiyo. M'manja mwa Davide munalibe konse lupanga. Pompo adathamanga nakayimirira pamwamba pa Mfilisitiyo uja. Adasolola lupanga lake lomwe mchimake namsirizisa pondula moto. Tsono Afilisti adaona kuti ngwazi yawo yamphamvu pa nkhondo yafa, adathawa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga oyera monga adalembera Mariko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mariko mutu wa 3 kuyambira ndime ya 1 mpaka 6. Pa nthawi yomweyo Yesu adakalowanso m'nyumba ya mapemphero. M'menemo mudali munthu wina wopuwala dzanja. Anthu ena ankamufuna chifukwa choti ankamunenezere Yesuyo. Motero ankamuyang'anitsitsa kuti aone ngati achiritse munthuyo pa tsiku la Sabata. Yesu adalamula munthuyo kuti, imirira, bwera kutsogolo kuno. Tsono adafunsa anthuwo kuti, kodi pa tsiku la Sabata chololedwa nchiti? Kuchitira anthu zabwino kapena kuwachitira zoyipa? Kupulumutsa moyo wa munthu kapena kuwononga? Anthuwo adangoti chete. Pamenepo Yesu mtima wake udamuwawa poona kuti anali anthu okanika chotero, ndipo adawayang'ana ndi mkwiyo. Tsono adalamula munthuyo kuti, tambalitsa dzanja lako. Iye adalitambalitsa, ndipo dzanja lakelo lidakhalanso bwino. Pamenepo Afarisi aja adatuluka nakachita upo ndi anthu a mchipani cha Herode kuti apangane njira yophera Yesu. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero lino abale anga ndimafuna kuti tigawane mawu amene tikuwatenga m'mawu athu oyamba. Mawu a buku loyamba la Samuelo. Ndafuna kuti tigawane mawu amenewa chifukwa ndawaona kuti ali ndi phunziro la mphamvu kwambiri limene tikuyenera kuti tilitenge tsiku la lero. Ine ndimakhulupirira kuti Mulungu samagonja, Mulungu samaluza, Mulungu sanapambanidwepo. Mulungu ndiye chipambano, Mulungu ndiye nthawi zonse amene amawina. Mulungu sanaluzepo china chilichonse. Ndipo sizichitikira Mulungu yekha, zimachitikiranso ngakhale anthu
amene amamukhulupirira kwambiri Mulunguyo, anthu amene amamudalira kwambiri Mulunguyo ndi moyo wawo ndi mphamvu zawo ndi nzeru zawo ndi maganizo awo onse, amene amayika Mulungu patsogolo, amene sachita mantha, amene saopa zinthu zimene zimachitika pa dziko lapansi zoopsa zosiyanasiyana chifukwa chakuti akuyenda ndi Mulungu, nawonso amapambana. Mulungu sanaluzepo. Mwachitsanzo ndikuwuzeni, timati tikawerenga uthenga wa Mateyu oyera mutu wa 28 kuyambira ndi meya 12 mpaka 14, timamva kuti akuluakulu ansembe anapita kumanda kumene kunayikidwa Ambuye Yesu. Ndipo zitamveka nthawi imeneyo kuti Ambuye Yesu auka kwa akufa, anapita kumanda kukapeza Ayuda, kukapeza alonda, ndikukawuza zoti anapasa ndalama, ndikuwawuza kuti muziwauza anthu kuti munagona tulo. Ndiye ophunzira ake a Yesu anabwera, aba mtembo wake ausoweza. Bwana mkubwa wa mzinda uno akamva zimenezi, musadandaule, ifeyo timukhazikitsa mtima pansi bwana mkubwayo, ndipo palibe chimene chikuvuteni. Inu tangoganizani kuti mulonda azikuwuzani mama wako kuti tulo ndiye zulo lina nditenga kopya, ndipo khomo pano pacholedwa pabedwa. Mukhoza kuitenga imeneyo ngati ndi excuse yomveka ndithu kuti munena kuti zimangoyenera kutero, iwenso ni munthu mangoyenera kugona. Kunali kusafuna kuvomera kuti agonja, chifukwa amadana kwambiri ndi Ambuye Yesu. Akulu ansembe, akulu Ayuda amawazonda kwambiri Ambuye Yesu, amawatenga Ambuye Yesu ngati threat, and the best thing they thought of doing was kuti awaphe Ambuye Yesu aja, awachose pakati pawo. Atawagwira ndikumawamenya kuona kuti Ambuye Yesu sakuthawa, Ambuye Yesu sakubwezera, amazimva kupambana, amazimva kuwina. Kenako akawapachika pa mtanda, aona Ambuye Yesu anena mawu achakwatha, agoneka mutu, amwalira. Anamva kukoma kuti tathana naye amene uja sazapezekanso pa dziko lino lapansi. Atamva kuti munthu uja utampha uja akumapezeka, akumawaonekera anthu, samafuna kuvomereza kuti agonja, samafuna kuvomereza kuti aluza, samafuna kuvomereza kuti apambanidwa, chifukwa Mulungu samagonjesedwa, Mulungu samaluza. Ndikunena kuti zimenezi zimachitikiranso anthu amene amadalira Mulungu, nawonso samaluza. Akhoza kumaoneka ngati akugonja, ife tikhoza kumaoneka ngati tikupambana, koma limakwana tsiku, imakwana nthawi imene Mulungu amafuna kuti ationese kuti iyeyo ndi Mulungu, ndipo anthu ake sangapitirire kumaponderezedwa, kumamva zowawa. Imakhalapo nthawi imene dzanja limatha kulemba pa khoma, ndipo dzanja likalemba pa khoma kulibe konse kuchitira mwina. Anthu amene amaziona ngati madolo, amene amaziona kuti ngati akupambana, amachita manyazi. Ndikukamba zimenezi chifukwa cha mawu oyamba amene akufotokoza za kugonjesedwa kwa munthu amene amaopseza kwambiri mtundu wa Israeli, Goliati. Kufika saizi yonena kuti mfumu Saulo inalengeza kuti munthu amene azamuphe Goliati azamupasa mwana wake wamkazi kuti amukwatire, kubanja kwawo kwa munthu ameneyo sazizaperekanso msonkho. Kunali kuthedwa nzeru tu kumeneko, chifukwa Saulo ngakhale naye anali kaswiri pa nkhondo amalephera kupha Goliati. Amapita anthu osiyanasiyana, uthenga umene umabwera unali wakuti anthu amene anatumizidwa asilikali a ku Israeli amene anapita kuti akamenyane kumene ndi Goliati, onse aja aphedwa. Goliati anali munthu amene amapereka mantha kwa anthu ambiri. Ndi chifukwa chake Davide atapita kuti akaone abale ake kumene kumamenyedwa nkhondo, atafika kuja achichimwene yake achina Eliabu anamupepusa, anati ndiwe mwana wa ng'ono, ng'ombe nkhosa wasira ndani, bwanji ukupezeka kuno, umayenera kuti uzikaweta nkhosa, osati kubwera ku nkhondo, palibe chimene ungapange. Iwo ngati akuluakulu panalibe chimene akanapanga, chifukwa amadalira mphamvu zawo. Saulo mfumu inamuwuza Davide kuti ndi mwana wa ng'ono, akuti Saulo adamuwuza kuti sungathe kukamenyana naye Mfilistiyu, pakuti iwe ndiwe mnyamata, koma iyeyu ndi munthu ozolowera kumenya nkhondo kuyambira ubwana wake. Pamene Davide anakumana ndi Goliati, Goliati anamuona Davide ngati kamunthu kachabechabe,
anaona mnyamata akuti ongofira bwino, mnyamata amene nkhope yake inalibe chipyera, chosonyeza kuti anamenyapo nkhondo, ndiye analembedwa kaya ndi mpeni kaya ndi chikwanje kaya chani. Anamuona munthu kuti awa anganditani awa. Goliati akuona kuti wamenyana ndi akuluakulu aku Israeli, anthu osiyanasiyana wawagonjetsa, ndiye kukubwera kamwana kachabechabe, angoona ngati za madrama. Davide anamuwuza Goliati kuti iwe ukubwera kwa ine ndi lupanga ndi mkondo, koma ine ndikubwera kwa iwe ndi Mulungu wanga, Mulungu wathu wa ku Israeli amene iweyo wamunyoza. Ngakhale Saulo mmene amamulola Davide kuti alimbe mtima akakumane ndi Davide, Saulo ananena kuti Mulungu akhale nawe. Anayesesa Saulo mfumu kuti amupange discourage Davide asakakumane ndi Goliati, akuona kuti akaphedwa mamawa omwe, anthu akuluakulu amene akulu kumenya nkhondo agonjesedwa, akankandani kuti kakapambane. Koma Davide mukuchepa kwake ndi Mulungu wake akupita molimba mtima kukapanga zazikulu. Chinampambanitsa Davide sikuti ndi chifukwa choti anaphako zimbalangondo. Amafotokoza Davide ananena kuti Mulungu amene anandithandiza kumenyana ndi zirombo kuubusa, Mulungu yemweyo andithandizanso kugonjetsa Goliati. Kusonyeza kuti Davide chikhulupiriro chake chonse sichinali mu zida za nkhondo, sizinali mu mphamvu zake, sizinali mu nzeru zake. Ayi, Davide anakhulupirira kwambiri Mulungu kuti Mulungu andipulumutsa, Mulungu atithandiza kuti uyuyu timugonjese. Kulibe chinthu choopsa chimene Mulungu sangachigwetse. Davide anapita kukakumana ndi Goliati, ndipo anamusimikizira kuti ine ndibwera kwa iwe ndi Mulungu wanga. Ndipo onani zimene zinachitika kuti Davide ndi mwala umodzi wokha akumenya Goliati ndi kugwa. Ndi mphamvu ya Mulungu osati mwalawo. Ayi, ndi mphamvu ya Mulungu imene inafuna kuti imuchitise manyazi Goliati ndi anthu onse akwawo. Ndipo anthu a ku Israeli anapambana. Ndi chifukwa chake ndikunena kuti Mulungu sanagonjesedwepo, ndipo okhulupirira Mulunguyo nawonso samagonja. Ndi chifukwa chake ndikufuna ndikulimbiseni mtima inu nonse amene mukukhala mwamantha, amene mukuopa anthu ena ake amene amakuopsezani, amene amakupasani mantha, amene amapanga zinthu zosiyanasiyana zooneka kuti akukuzunzani. Ayi, musaope, tisamaope munthu mzathu. Ifeyo tiziyenda ndi Mulungu, chifukwa tikayenda ndi Mulungu kulibe choopsa chimene chikhoza kutipambana. Tikayenda ndi Mulungu wathu, Agoliati onse a moyo wathu azagwa. Anthu amene amazionesa, chifukwa alipo ena amene amachita kuzionesera kuti ndi adani athu, alipo ena amene pamaso pathu amaseka nafe, koma kumbali amakapanga upandu osiyanasiyana. Anthu onsewo amene amatikhumba ndikutifunira zoyipa tiatenge ngati Agoliati athu. Kaya ena amatiopseza ndi zamatsenga, ifeyo tisayambeso kuwapangira matsenga chifukwa sitiwina. Nanga si ifeyo matsenga athu akhala oti tikagule, mwina iwo awo matenga mu nkhokwe, ndiye ukamapita kokagula awo akhala atatenga mu nkhokwe akumaliza. Ife tisadalirenso mankhwala, ife tisadalirenso zisamba, ife tisadalirenso zinthu. Ayi, ifeyo tinene kuti ifeyo tikuyenda ndi Mulungu wathu. Akhoza kuona ngati akupambana lero, koma tsiku likwana limakhala limodzi lokha tsiku, limachanso mwachizolowezi mmene tsiku lililonse limachera. Amanena kuti tsiku latsoka limayamba mmene tsiku lililonse limayambira. Ife amene timasausika, kaya ndi malo a ntchito, kaya ndi malo a business, kaya ndi kuti amene timasowa mtendere ndi anthu ena ake, tisamachite nawo mantha, tiziwalemekeza, tiziwapasa ulemu, koma usachita nawo mantha chifukwa ochita naye mantha akuyenera kukhala Mulungu. Tikaphunzira kuchokera kwa Davide kudalira, kuyika chikhulupiriro chathu chonse mwa Mulungu. Mulunguyo amaziwa tikamudalira iyeyo, ndipo akaziwa zoti tikundalira iyeyo sangatisiye tokha. Mulungu azatipambanisa zinthu zimene aliyense sangamvese kuti zatheka bwanji, chifukwa chokuti Mulunguyo ndi wamkulu kuposa china chilichonse. Ambuye akhale nanu.
Love